Khulumbaikha takhuk tei bukhuk song tei lamsogo ani o channel o. Chwng tini kunu job notification tei naina thangya. Obo wngkha admission tei B.Ed tai D.El.Ed ni bagwi. Obo wngkha boni notification, chwng nailainai tamo tamo oro swijak tong. সরকারি সহযোগিতায় কলকাতায় কিছু সুনামধন্য কলেজে SC, ST, OBC and minority ছাত্রছাত্রীদের সম্পূর্ণ বিনামূল্যে 21st to 23rd শিক্ষাবর্ষে B.Ed, D.El.Ed integrated কোর্সে কলেজের প্রিন্সিপাল সরাসরি উপস্থিত থেকে কাউন্সেলিংয়ের মাধ্যমে ভর্তি করানো হবে। Swikha oro chini ST tai SC, OBC tai minority ni bagwi pura free course khairijaknai Kolkata ni kaham college o. Tai o jaga swijak tongo, norok B.Ed tai D.El.Ed khaina hwnkhe nongni 50% marks tongna nangnai. Tai jara graduation paiyakho, borok six sem borok exam rwnai, jemon final year ni last sem ta. Borok bo o B.Ed ni bagwi apply khaimano. Phiyaba o jaga swijak tongo je joto borok khaimaya. Jara family income yearly 2,50,000 ni tola na nangnai. Jara above 2,50,000 family income, borok omoni bagwi eligible ya. Borok apply khaimaya. Tai jara o admission ni bagwi B.Ed khaina muchungkha hwnkhe norok nongni documents langwi thangdi. Jemon madhyamik ni admit card and marksheet, higher secondary marksheet, graduation ni registration tai joto marksheet, tai caste certificate, Aadhaar card, PRTC tai three copies photograph. Tai D.Ed ni bagwi hwnkhe madhyamik ni admit card and marksheet, higher secondary marksheet, Aadhaar card, PRTC, caste certificate tai three copies photograph. Tai norok counseling ni date tai time rijak tongo, norok aro thangwi borok bai malai di. O jaga date rijak tongo, nai di, 2nd July 2021, Santir Bazar Community Hall o, jora wngkha 11 AM ni simi. 3rd July 2021, Belonia Community Hall, 11 AM. 4th July 2021, Udaipur. 5th July 2021 hwnkhe Chorilam Lilavati Community Hall, 11 AM. 6th July 2021, Amarpur Town Hall, 11 AM. 7th July 2021, Julaibari Community Hall, 11 AM. 8th July 2021, Sonamura. 10th July 2021, Bishalgarh Nari Mongol CRC Hall, 11 AM. Phiyaba o jaga 4th July 2021 Udaipur tai 8th July 2021 Sonamura o kunu time rijak kwrwi. Norok aboni bagwi norok phone khaimano. Borokni mobile number rijak tongo. Tai nongni kunu doubt tongkha hwnkhe norok o jaga call khai borok bai kok sainai mano. Bongni mobile number wngkha, note khai mano, 7005335586. Ta kaisa mobile number rijak tongo, obo wngkhe 9089373737. Aswkno o jaga se rijak tongo. Takhuk tei bukhuk song norok jodi interest tongkha hwnkhe ba oboni bagwi norok khaimano. Aswkno tinini bagwi hambai belai kheno ani video naima bagwi. Tai norok jodi interest kwrwi hwnkhe ba nongni jara relatives ba nongni friend circle tongnai rokno o video no share khaidi jate borok bo o information rokno manthung. Belai kheno hambai, khulumbaikha.